Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei jaax weic hnangv dongh koi, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh, maiv maaih nyanc sin nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei. Weic naaiv mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh ganh goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, bun mbuo hnoi-hnoi haih yiem duqv jiex nyei. Naaiv se benx Tin-Hungh hlo haic nyei en bun mbuo aqv. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux domh sai mienh caux Saadaan. Naaiv se yiem Se^kaa^li^yaa da'3 zaang da'1 taux 10 yiemc. Se^kaa^li^yaa da'3 zaang da'1 taux 10 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax. Wuov zanc Tin-Hungh hnangv haaix nor longc naaiv deix waac orn Yu^ndaa Mienh nyei hnyouv, ih zanc yaac Tin-Hungh hnangv haaix nor longc orn mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngc haic. Ziouv Tin-Hungh aengx bun yie mangc buatc Yo^su^waa domh sai mienh souv jienv Ziouv nyei fin-mienh nyei nza'hmien. Saadaan yaac souv jienv Yo^su^waa nyei mbiaauc bung oix gox ninh. Ziouv gorngv mbuox Saadaan, Saadaan aah! Ziouv hatc meih aqv. Ziouv, dongh ginv Ye^lu^saa^lem wuov dauh hatc meih. Naaiv dauh mienh hnangv yiem douz-nzauc baeng cuotv daaih nyei yietc nqanx zaangh. Yo^su^waa zuqv jienv laih hlopv nyei lui-houx souv jienv fin-mienh nyei nza'hmien. Wuov dauh fin-mienh ziouc mbuox souv ga'hlen wuov deix, Jaiv nqoi ninh laih hlopv nyei lui maah! Ninh aengx gorngv mbuox Yo^su^waa, Mangc maah! Yie zorqv nqoi meih nyei zuiz mi'aqv, yaac oix bun meih zuqv nzueic haic nyei lui-houx. Yie ziouc gorngv, Zorqv diuh cing-nzengc nyei m'nqorngv-beu beu jienv ninh nyei m'nqorngv. Ninh mbuo ziouc zorqv diuh cing-nzengc nyei m'nqorngv-beu beu jienv ninh nyei m'nqorngv. Wuov zanc Ziouv nyei fin-mienh souv jienv ga'hlen. Ziouv nyei fin-mienh hnangv naaiv nor kuinx Yo^su^waa, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Se gorngv meih yangh yie nyei jauv yaac ei jienv yie paaiv nyei waac, meih ziouc duqv gunv yie nyei biauv, goux yie nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz. Yie ziouc bun meih duqv yiem souv jienv naaiv deix mienh mbu'ndongx. O Yo^su^waa nyei domh sai mienh aah! Meih caux zueiz jienv meih nyei nza'hmien nyei doic se zoux jangx-hoc longx nyei sai mienh. Muangx maah! Yie oix dorh yie nyei bou, dongh maaih mbuox heuc Nquaah wuov dauh daaih. Mangc maah! Yie zorqv norm la'bieiv an jienv Yo^su^waa nyei nza'hmien. Yiem wuov norm la'bieiv maaih siec bung. Yie yaac oix ndingh jangx-hoc yiem wuov norm la'bieiv. Nduqc hnoi hnangv yie oix zorqv nqoi naaiv norm biei bung zoux dorngc nyei zuiz. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Taux wuov hnoi gorqv-mienh oix heuc gorqv-mienh nyei juangc laangz mienh daaih zueiz jienv ninh nyei a'ngunc hmei caux ngongh nyorx ndiangx ga'ndiev. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov dauh ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh za'gengh longx haic. M'daaih hnangv ninh goux longx ninh nyei baeqc fingx Yu^ndaa Mienh, hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv, Ziouv nyei en maiv haih dingx laaih. Yie maiv dungx naaiv qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Yietc Ziouv oix dorh yie mingh bueix njiec yiem naaiv mienh yiem nyei norm dorngx. Yie nyei lingh wuonh yiem naaiv ndongc haaix, Ziouv mbenc ziangx laangz ziqc bun yie. Yietc Ziouv tengx yie nyei wuonh fingx daaih, haaix zanc yie maiv oix muangx waac, Ziouv ken yie yaac horpc ninh nyei jauv, gengh horpc taaih Ziouv nyei mengh hoc. Haaix zanc jiex taux daaih wuov norm horngz, maiv gunv Ziouv Tin-Hungh caux yie, yaac mbienv longx yie nyei hnyouv, Ziouv yie korv-lienh nziex jienv yie. Yietc Ziouv tengx yie nyanc hopv naaiv naaic, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc yaac yiem jienv yie m'nqorngv, Ziouv nyei en yaac buangh nzengc yie. Yietc liuz zoux longx hnamv mienh nyei Ziouv, yietc liuz oix nziex jienv yie mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei singx dinc, caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Dongh mbuo juangc jienv doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou, mbuo maiv haiz Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ngopv taux Yu^ndaa Mienh. Se haiz Ging-Sou gorngv taux Yu^ndaa nyei domh sai mienh Yo^su^waa, aengx gorngv taux Yo^su^waa zuqv jienv lui-houx laih hlopv nyei. Mv baac dongh Yo^su^waa souv nitv jienv wuov dauh fin-mienh gorngv mbuox wuov deix, jaiv nqoi ninh zuqv jienv laih hlopv wuov deix lui-houx, aengx zorqv siang-lui-houx cing-nzengc nyei bun ninh zuqv jienv. Dongh Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei fin-mienh wuov dauh nor, mbuo bieqc hnyouv gorngv naaic benx Ziouv Yesu ganh aqv. Maiv gunv maiv gaengh taux ninh cuotv seix nyei ziangh hoc, mv baac Ziouv Yesu zungv daaih yiem jienv nyei. Yie sienx gorngv naaiv deix Ging-Sou maaih ziex norm dorngx haih bieqc taux meih nyei maengc, yaac haih bieqc taux yie nyei maengc. Maaih ziex norm dorngx haih orn taux meih nyei hnyouv, yaac orn taux yie nyei hnyouv. Lengc jeiv nyei Ging-Sou gorngv, Saadaan yaac souv jienv Yo^su^waa nyei ga'hlen mbenc ziangx oix gox Yo^su^waa aqv. Mbuo yaac bieqc hnyouv nyei, Yo^su^waa ganh yaac benx baamh mienh. Maiv gunv ninh zoux Yu^ndaa nyei domh sai mienh, ninh ziec ziex nyungc ga'naaiv bun Tin-Hungh, mv baac ninh daaih benx baamh mienh hnangv mbuo dauh dauh benx baamh mienh wuov nor. Se gorngv mbuo benx baamh mienh nor, mbuo zungv mangc maiv buatc Saadaan, mbuo zungv mangc maiv buatc mienv. Saadaan souv jienv Yo^su^waa nyei ga'hlen oix gox Yo^su^waa. Se gorngv Tin-Hungh bun qangx Saadaan gox Yo^su^waa nyei nor, Yo^su^waa zungv muangx maiv haiz. Yo^su^waa ganh zungv maiv haih tengx ninh ganh. Yo^su^waa ganh zungv maiv haih caux Saadaan nzaeng gorngv ninh dorngc fai ninh maiv dorngc. Maiv gunv se gorngv Tin-Hungh bun ninh haih muangx duqv haiz, se gorngv Tin-Hungh bun Yo^su^waa maaih leiz yaac maaih lingc haih mangc duqv buatc Saadaan, yaac haih caux ninh bungx leiz nor, mbuo hnamv daaih Yo^su^waa yaac gorngv maiv hingh Saadaan, ninh maiv noic duqv Saadaan. Ging-Sou yiem ziex norm dorngx gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh za'gengh hnamv haic ninh nyei mienh. Tin-Hungh oix goux longx ninh nyei mienh. Tin-Hungh beu jienv ninh nyei mienh. Mv baac ziex nzunc mbuo kungx haiz gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo hnangv nor, Mbuo mv duqv haiz jiex, mbuo mv duqv buatc jiex Tin-Hungh zoux nyei sic tengx mbuo nor, mbuo ziouc gauh aqc duqv bieqc hnyouv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv camv deix zoqc deix hnangv. Mbuo dauh dauh zungv buatc Tin-Hungh tengx jiex mbuo nyei. Mbuo dauh dauh zungv buatc Tin-Hungh ceix en bun mbuo nyei. Mbuo dauh dauh zungv buatc Tin-Hungh beu mbuo goux mbuo nyei. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx Yo^su^waa, ziouc tengx mbuo bieqc hnyouv longx haic gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic ninh nyei mienh. Wuov nyungc Tin-Hungh nyei mienh se dongh haaix dauh? Tin-Hungh nyei mienh se dongh yietc zungv sienx ninh nyei mienh aqv. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ih zanc yaac maaih camv nyei maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac se gorngv njang hnoi fai dieh hlaax dieh hnyangx fai ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo m'daaih benx Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Yo^su^waa souv jienv Ziouv nyei fin-mienh nyei nza'hmien, Saadaan yaac souv jienv wuov oix gox ninh. Mv baac Tin-Hungh dangv jienv maiv bun Saadaan duqv qangx gox Yo^su^waa. Tin-Hungh maiv nqoi nzuih bun Saadaan gox Yo^su^waa. Tin-Hungh hatc jienv maiv bun Saadaan gox Yo^su^waa, Saadaan ziouc maiv maaih qaqv, Saadaan ziouc maiv maaih lingc gox Yo^su^waa. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh goux ninh nyei mienh. Tin-Hungh bouh Yo^su^waa faaux, mv baac Tin-Hungh zatv Saadaan njiec. Maaih ziex nzunc mbuo haiz Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh fungx ninh nyei douc waac daaih kuinx I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh fungx ninh nyei douc waac daaih kuinx Yu^ndaa Mienh. Mv baac naaiv nzunc mbuo haiz Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh tengx ninh nyei mienh, Tin-Hungh fioux ninh nyei mienh cing-nzengc hnangv. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, se gorngv I^saa^laa^en Mienh maaih zuiz, I^saa^laa^en Mienh zoux zuiz zoux orqv zoux waaic nyei jauv nor, mv baac ninh mbuo maiv zeiz zoux dorngc Saadaan. I^saa^laa^en Mienh zoux zuiz nor, ninh mbuo zungv dorngc Tin-Hungh hnangv. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv Yu^ndaa Mienh zoux zuiz, ninh mbuo zoux orqv zoux waaic se maiv dorngc Saadaan, mv baac dorngc Tin-Hungh hnangv. Saadaan yaac maiv zeiz zoux Tin-Hungh nyei gong. Saadaan maiv zeiz zoux Tin-Hungh nyei bou. Saadaan maiv zeiz zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh. Saadaan zungv maiv maaih ninh nyei 12 buonc daaih nyauv Tin-Hungh nyei gong haaix nyungc. Ninh zungv yietc deix 12 buonc yaac maiv maaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Zeiz nyei hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, se gorngv zoux longx nyei jauv, zoux horpc nyei jauv, zoux baengh fim nyei jauv nor, Saadaan yietc nyungc maiv haih zoux. Se laaix Saadaan daaih maiv maaih longx nyei hnyouv, maiv maaih horpc nyei hnyouv. Saadaan nyei hnyouv m'daaih oix hoic lungh ndiev mienh, oix mietc lungh ndiev mienh hnangv. Mv baac se gorngv zoux waaic zoux orqv nyei jauv, zoux laih hlopv nyei jauv, zoux hoic mienh nyei jauv nor, Saadaan maaih ninh nyei 12, 13, 14, 15 buonc aqv, mbuo saauv maiv hingh. Mv baac ninh maaih ninh nyei 12 buonc camv gau, ninh zoux jienv mingh. A'jang mbuo juangc jienv doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou, mbuo haiz Yo^su^waa caux jienv ninh nyei mienh zoux ninh mbuo nyei buonc gong. Saadaan ziouc maaih ninh nyei buonc bieqc daaih nyauv, bieqc daaih oix hoic Yo^su^waa mbuo aqv. Mv baac mbuo laengz zingh gau Tin-Hungh ganh goux jienv, maiv bun Saadaan duqv qangx, maiv bun Saadaan maaih lingc haih hoic Yu^ndaa Mienh. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx ni njaaux taux haaix nyungc mbuo, mv fai hnangv haaix nor haih orn duqv mbuo nyei hnyouv? Zeiz nyei lorqc, naaiv yaac njaaux duqv mbuo, yaac orn duqv mbuo nyei hnyouv camv gau mv fungc aqv. Naaiv tengx mbuo lomh nzoih haih jangx jienv gorngv, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo haaix zanc zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo juangc jienv ceix Tin-Hungh nyei guoqv. Se gorngv mbuo zoux nyei gong haih hiaangx jienv jangv jienv mingh, Saadaan buatc mbuo zoux duqv gong mingh deix nor, mbuo maiv zeiz baeqc baeqc nyei haih duqv zoux jienv mingh hnangv. Saadaan zungv oix lorz qangx daaih nyauv mbuo. Saadaan zungv oix daaih souv jienv mbuo nyei nza'hmien gox mbuo. Maiv gunv mbuo maiv haiz, maiv gunv mbuo maiv buatc, mv baac dongh buatc cuotv daaih nyauv mbuo nyei sic wuov, maaih ziex nzunc mbuo zungv hiuv duqv nyei. Maaih ziex nzunc mbuo buatc cuotv daaih nyei jauv, cuotv daaih dangv mbuo hoic mbuo nyei sic, mbuo zungv buatc doix Ging-Sou gorngv Saadaan daaih laanh mbuo nyei jauv. Saadaan daaih lorz jauv dangv mbuo, hoic mbuo, bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong maiv mingh. Nyungc zeiv se hnangv naaiv. Maaih deix Saadaan lorz baengc daaih nyauv mbuo. Maaih deix Saadaan lorz waac-huv daaih nyauv mbuo. Maaih deix ziangh hoc Saadaan bun hungh jaa daaih nyauv mbuo, dangv mbuo nyei jauv, zorqv mbuo wuonx louh baatc mbuo, dongh mbuo mbenc ziangx dorh mingh longc zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux cie zinh nyei nyaanh. Maaih deix ninh mbuo baatc liuz ziang naaic zorqv mbuo nyei mingh, mbuo zungv maiv maaih nyaanh cuotv cie zinh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Naaiv deix yietc zungv mbuo yaac jangx jienv gorngv, mbuo maiv dungx namx hnyouv. Naaiv benx buonc Saadaan lorz jauv dangv mbuo. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu zungv oix bun mbuo haih duqv hingh jiex. Maaih deix mbuo zoux duqv Tin-Hungh nyei gong mingh yaauc nyei, mv baac maaih waac-huv nyei jauv daaih dangv mbuo, bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong maiv mingh deic. Mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv, se gorngv mbuo ganh nyei hnyouv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv dorngc, mbuo maiv baamz zuiz hnangv mienh laaic mbuo wuov nor nor, mbuo maiv dungx tuix bouc, mbuo gunv borngz jienv zoux jienv mingh. Se gorngv mbuo za'gengh maaih zuiz nyei, wuov nzunc nor mbuo cingx daaih oix zuqc dingh. Mv baac maiv dungx bun dongh mbuo maiv dorngc, mv baac mienh lorz jauv nyauv mbuo, hoic mbuo, laaic mbuo, aengx zoux bun mbuo mau naaic deix jauv daaih dangv mbuo, dingh mbuo maiv zoux Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc jangx jienv, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc ndongc haaix aqc ndongc haaix kouv, mv baac mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien borngz jienv mingh. Mbuo yaac sienx gorngv se gorngv mbuo longc hnyouv nyei zoux jienv mingh, borngz jienv mingh nor, mbuo sienx Ziouv Yesu oix bun qaqv mbuo borngz taux hingh, yaac oix tengx mbuo maaih qaqv nyei zoux taux ziangx. Yaac m'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, mbuo maiv huin nqaang mv baac borngz jienv mingh hnangv. Yie mbuo se zoux ziepc nzaangc jaax nyei baeng, oix sou wuonx aengx zuqc mborqv jaax lui-houx, caux mienh mangc ziepc nzaangc hingh jiex nyei geh, buonv mingh buonv daaih yiem mbuo nyei wuov ndaangc. Oix zuqc muangx dongh ninh paaiv mbuo nyei waac, zuqc zuov jienv muangx ngongh nzaatc mbuic nyei qiex, bungx jienv zoux ei jienv ninh paaiv nyei waac, mingh wuov ndaangc mborqv baaix mbuo nyei win-wangv. Mingh, mingh, yie mbuo mingh. Mingh, mingh, mingh wuov ndaangc. Mingh, mingh, maaih dauh nqaang, bungx hnyouv Ziouv Yesu, yie mbuo hingh jiex, yie mbuo hingh jiex. Jiex mingh Ging-Sou yaac gorngv, domh sai mienh Yo^su^waa nyei lui-houx laih hlopv haic. Mv baac Ziouv nyei fin-mienh gorngv mbuox wuov deix, jaiv nqoi ninh nyei laih hlopv wuov deix lui guangc mingh, aengx zorqv siang nyei cing-nzengc nyei bun ninh zuqv jienv, yaac zorqv siang-nqorngv-beu beu jienv ninh nyei m'nqorngv lo haaix. Wuov deix yaac ei jienv ninh nyei waac tengx Yo^su^waa zoux ziangx. Naaiv ziouc tengx mbuo hiuv duqv gorngv, Yo^su^waa domh sai mienh zuqv jienv lui-houx laih hlopv, se beiv taux Yu^ndaa Mienh nyei zuiz. Tin-Hungh hnamv ninh nyei mienh. Tin-Hungh korv-lienh ninh nyei mienh, buatc ninh mbuo nyei lui-houx laih hlopv, se buatc ninh mbuo maaih zuiz. Tin-Hungh ziouc guangc zuiz bun ninh mbuo, bun ninh mbuo aengx duqv benx cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei baeqc fingx, duqv zuqv jienv siang-lui-houx, duqv beu jienv siang-nqorngv-beu. Mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaic, ninh mbuo nyei zuiz duqv guangc liuz, ninh mbuo duqv benx siang nyei cing-nzengc daaih nyei baeqc fingx aqv. Yo^su^waa sai mienh duqv zuqv siang-lui-houx, ninh nyei zuiz ziouc duqv guangc nzengc. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh aengx mbuox ninh, se gorngv Yo^su^waa ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, se ei jienv Tin-Hungh nyei jauv mingh, ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux nyei jauv mingh nor, ninh aengx haih duqv zoux ba'gi yungh nyei bieiv, aengx goux jienv Tin-Hungh nyei ba'gi yungh mingh. Ging-Sou yaac gorngv, ninh aengx oix heuc ninh nyei bou dongh heuc nquaah wuov dauh. Naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv, gorngv taux Ziouv Yesu, nuqv taux Ziouv Yesu aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo yaac sienx gorngv naaiv deix Ging-Sou yaac njaaux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, njaaux mbuo juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, zoux fin-saeng fai zoux jiu-baang nyei mienh gox fai zoux yietc zungv njaaux Ging-Sou nyei mienh, zoux yietc zungv dorh nzung nyei mienh fih hnangv nyei. Yaac maiv daan kuinx zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh hnangv, mv baac kuinx taux dauh dauh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zungv oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux jienv mingh. Mbuo cingx daaih haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei en taux mbuo. Yie yaac sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh maaih deix ziangh hoc mbuo gengh haiz mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh, liuz mbuo za'gengh haiz nyaiv, mbuo za'gengh haiz maiv puix. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, Ging-Sou gorngv, Yo^su^waa sai mienh zuqv jienv lui-houx laih hlopv, Tin-Hungh heuc ninh nyei mienh tengx ninh jaiv nqoi, zorqv siang-lui-houx bun ninh zuqv jienv, ninh aengx benx cing-nzengc nyei mienh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh nor, mbuo yaac oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Mbuo tov Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv Yesu zorqv nqoi mbuo nyei zuiz, aengx zorqv ninh nyei cing-nzengc nyei lui-houx bun mbuo zuqv jienv, mbuo ziouc aengx benx cing-nzengc nyei mienh aqv. Mbuo dauh dauh mienh mbuo buangh ziex nyungc dongh wuov nyauv nyei jauv daaih hoic mbuo, mbuo buangh aqc nyei jauv daaih dangv mbuo. Yie hnamv daaih maaih ziex dorh yiem mbuo nyei jiu-baang, meih mbuo corc maaih deix buangh naaiv nyungc jauv. Yie ganh yaac buangh jiex nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh zoux zuiz, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, liuz aeqv, mbuo ganh yaac nyiemc zuiz mi'aqv. Mbuo tov Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Aeqv, dongh mbuo zoux dorngc nyei zuiz wuov, mbuo yaac mv zoux mingh wuov douc aqv. Liuz mbuo ganh mbuo zungv sienx dingc, mbuo zungv hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu za'gengh guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mv baac maaih ziex dorh dongh wuov ninh mbuo ganh zungv maiv nitv Tin-Hungh ndongc haaix. Mv baac ninh mbuo zoux daaih hnangv gaax ninh mbuo nitv Tin-Hungh nyei, zoux daaih hnangv gaax ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo ziouc lorz jauv daaih gorngv nyauv mbuo, lorz jauv gorngv dangv jienv mbuo, maiv bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Gorngv meih aeqv, zoux naaic deix sic ndongc naaic laih hlopv, zoux naaic deix sic ndongc naaic waaic, meih hnangv haaix nor aengx haih da'nqaang zoux Tin-Hungh nyei gong? Se gorngv mbuo zoux nyei jauv mbuo za'gengh hiuv duqv dorngc mi'aqv. Mbuo yaac nyiemc zuiz bun mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo nyiemc zuiz bun mbuo nyei Ziouv Yesu yaac tov ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac caux mbuo nyei fin-saeng gorngv liuz, mbuo yaac nyiemc zuiz bun ninh mbuo, bun jiu-baang doic. Liuz yaac maiv zeiz za'gengh dongh wuov ba'latc waaic jiex nyei zuiz, zungv aengx haih borqv jienv zoux jienv Ziouv nyei gong mingh aqv. Mv baac maaih deix ninh mbuo hnangv nor dangv mbuo nyei jauv. Ninh mbuo hnangv naaic gorngv bun mbuo haiz mau jienv njiec, bun mbuo mv maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih deix nor za'gengh zeiz nyei, laaix mbuo zoux nyei zuiz mbuo maiv duqv qangx daaux nqaang zoux gong hnangv loz wuov nor aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo gorngv nyei jauv ziepc zuoqv nyei, maiv zeiz gorngv daaih daanh mbuo, maiv zeiz gorngv doqc mbuo hnangv, ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei kuinx mbuo nor, mbuo se horpc zuqc zipv nyei lorqc. Se laaix mbuo ganh zoux waaic, laaix mbuo ganh zoux dorngc mi'aqv. Se gorngv mbuo ganh zoux dorngc nyei, ei jienv Ging-Sou njaaux nyei jauv mbuo daaih mv horpc zuqc zoux aqv nor, mbuo yaac maiv haih guaix ganh dauh. Se laaix mbuo ganh zoux nyei zuiz, mbuo cingx daaih zuqc ndortv njiec. Mv baac se gorngv doix zuqc mbuo dorngc nyei dorngx, mbuo yaac nyiemc liuz zuiz bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yaac nyiemc zuiz bun mbuo nyei fin-saeng jiu-baang doic mi'aqv. Mbuo nyei fin-saeng yaac heuc mbuo aengx haih borqv jienv mbuo nyei gong zoux duqv nyei. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo maiv zeiz ziepc zuoqv nyei. Ninh mbuo m'daaih lorz jauv oix mangc piex mbuo, daanh mbuo, maiv oix bun mbuo zoux nor, dongh naaiv nyungc se maiv benx haaix nyungc. Dongh naaiv nyungc nor mbuo haih diev jienv zoux jienv mingh duqv nyei. Mv baac se gorngv mienh ziepc zuoqv nyei kuinx mbuo nor, mbuo maiv hiuv duqv maiv horpc nor, mbuo se maiv zuqc zoux. Mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo jangx jienv naaiv gorngv, Yu^ndaa Mienh yaac zoux dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz. Hnangv naaiv, mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo haaix zanc zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo aengx ziepc zuoqv nyei nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, tov ninh guangc mbuo nyei zuiz nor, ninh zungv aengx oix fioux mbuo cing-nzengc daaih. Naaiv se dongh Ging-Sou laengz bun mbuo nyei waac. Naaiv se dongh Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv. Weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo, Daaih hnangv a'jang ninh njaaux wuov deix Yu^ndaa Mienh nor, hnangv ninh njaaux Yo^su^waa nor. Ging-Sou aengx kuinx Yo^su^waa gorngv, se gorngv Yo^su^waa ziepc zuoqv nyei ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, se dongh Ging-Sou nyei waac wuov nor, Tin-Hungh oix bun ninh yiem ninh mbuo zuangx mienh mbu'ndongx, aengx haih duqv borqv jienv ninh nyei gong, se benx domh sai mienh nyei gong yiem ninh nyei mienh mbu'ndongx mingh. Hnangv naaiv yaac dongh naaiv aqv. Mbuo dauh dauh nyei maengc, mbuo se maaih deix faaux mbong. Mbuo faaux mbong nyei ziangh hoc mbuo nyei sienx fim hlang. Mv baac zuqc duqv mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo njiec ndoqv, njiec horngz, njiec taux ndiev ndoqc camv nor, mbuo nyei sienx fim mau, mbuo mv maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih ziex nzunc aqv, dongh naaic deix ziangh hoc mbuo haih zoux dorngc Tin-Hungh. Maaih deix se laaix mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac mbuo dorngc Tin-Hungh. Maaih deix mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei gong mbuo yaac dorngc Tin-Hungh. Mv baac mbuo jangx duqv Ging-Sou gorngv, Yo^su^waa duqv zuqv jienv siang-lui-houx, Tin-Hungh mbuox ninh aengx oix zuqc ganh longx Tin-Hungh nyei zien leiz, yaac zoux ei jienv mingh. Hnangv naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh yaac oix bun meih yaac bun yie, bun mbuo dauh dauh oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac, yaac ei jienv zoux jienv mingh. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux jienv mingh, Tin-Hungh ziouc buangv hnyouv buangv eix, bun mbuo haih duqv fu-sux jienv Tin-Hungh mingh, tengx mbuo maaih qaqv nyei, baengh orn nyei, juangc jienv zoux jienv Ziouv Yesu nyei gong mingh. Mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv. Dongh mbuo buangh njien-youh nyei ziangh hoc, yaac tov Tin-Hungh tengx mbuo jaa maaih qaqv camv faaux weic zoux Tin-Hungh nyei gong, weic fu-sux Ziouv. Mv baac dongh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, maiv gunv mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv haih souv wuonv yiem ninh nyei nza'hmien. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh oc. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Zinh ndaangc yie oix duqv en, ih zanc duqv Tin-Hungh. Zinh ndaangc duqv duqv nyei nyauv, ih zanc kaux Ging-Sou. Zinh ndaangc qiemx zuqc nyungc-nyungc, ih zanc jouv Tin-Hungh. Zinh ndaangc kungx oix baengh longx, ih zanc laaix Tin-Hungh. Ih zanc yie oix baaux nzung ceng Njoux Ziouv Zaangc Diex. Nyungc-nyungc maaih nyei ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh ceix bun. Zinh ndaangc yie daaih za'eix, ih zanc yie daux gaux. Zinh ndaangc yie niouv wangc nzauh, ih zanc Ziouv gunv yie. Zinh ndaangc ziux ganh nyei nyouv, ih zanc gaax Tin-Hungh. Zinh ndaangc kungx oix tov nangh, ih zanc oix gorx-ziex. Ih zanc yie oix baaux nzung ceng Njoux Ziouv Zaangc Diex. Nyungc-nyungc maaih nyei ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh ceix bun. Zinh ndaangc kungx kaux zuqc singx, ih zanc kaux Tin-Hungh. Zinh ndaangc yie